uburyo bushasha bukaba bufise intumbero yo gushira imbere isata c'abikorera utwabo babishoboye ari bo mwebwe kugira bunganire leta bashire ingufu hamwe kugwiza umwimbu wo gushora ku masoko. Muri rero uyu mwaka w'amafaranga wa budgetaire leta yarategekanije uturusho kubifuza gukorera mu gisata c'ubworozi bw'ibitungwa bukurikira: inka, ingurube, impene n'intama n'inkwavu. Utwo turusho natwo dutegekanijwe natwo tukaba ari utu dukurikira: nukuronswa amatongo abazoba bashaka gukorera muri ivyo bisata vyose, nukubaha amatongo ya leta mugabo nk'intizo zukabagabira, gufasha abavyifuza bose kuronka ingurane mu mabanki. Ico gituma abamabanki twari twabatumiye, mbona perezida wa association de banque mugabo CRDB kiri ngaha ni sawa, muze CRDB kubera twarayihaye amahera muri leta kandi amahera menshi, kandi tubabwira yuko bayashira mu burimyi n'ubworozi. Aha rero sukubaronderera isoko mwebwe muri CRDB mugabo no kugira nabo bagwizatunga bumve amahera ahambere yari uko yo turayazi ndi twayabahaye na ya leta ibaze bavuga ngo ntayo bafite ko turayazi. Utwo turusho rero kuba byifuza kuroswa ingurane mu mabanki tuzona bafasha tubarihire n'ama intérêt. Niyo mukomya amashi ni kumwanya mutoyi mugabo ni sawa, umwanya mutoyi tuzora mu makontra tuzogiriranira nko mu myaka 2 canke 3 kugira utanguye kwimbura. Urumva gutanguye kwimbura utanguye nawe gukura mu bisanzwe ni subvention ni daro kandi la subvention. Umva tuzomuzo nko mu myaka 2 canke myaka 3 komisiyo tuzoba twashizeho izobisigura izobigira neza zipresheje umwanya kugira barabe no kuba umwanya ukwiye mwotangura muri haro principale gusa kugira izo internet izo charge des intérêts leta iziba subventionne mugabo mutanguye kwimbura mutanguye kugira aho mwigejeje muce rero mwifata ukuboko nawe kubaha uturusho bazoba bazanye ibikoresho canke amaraso mashasha ku bitungwa bivuye hanze exoneration. Murumva ko navyo ari ibintu bikomeye. Exoneration yaba ku bitungwa no ku mbuto muzoba muje kubiza kuko nkatwavuze ibitungwa hariho n'amacentre semence. Centre semence abagwiza mbuto ubwo no burusho tuzoba harete tuzoba mugabo ibisabwa navyo kuri mwebwe ku bworozi bw'inka nuko umuntu wese azoba afise ikigo c'inka n'imiburiburi c'inka 200. Nta kuzana abashararata reka nabivuga uko nyene 200 n'imiburiburi uko tugiye mu by'ubutunzi nitugiye mu n'imiburiburi 200. Twapanze yuko haba mu muntu uzenya mu kigo cose mu mahera kuri ubwo burusho twategekanije yuko no mwaka hoba amaferme 42 kuvuga imwe par commune omwe par commune. Dutangure reka tubandane ku bworozi bw'ingurube nuko hajaho ibigo byakira n'imiburiburi ingurube 500. Ku bworozi bw'impene n'intama n'imiburiburi izingana 100. Ku bworozi bw'inkwavu n'imiburiburi 300. Mugabo ivyo urashobora gutangura wazanye plan d'affaires bavuga ati mu myaka 2 cyangwa myaka 3 zoba ndabishikanye. Hanyuma cyo gituma tuhamagaye muri finance n'abajeje amakontra partenariat public et privé kuko hazoba amakontra de partenariat public et privé entre l'État
n'uyo mu investisseur kuri ivyo byose twamuhaye. Mugabo ni kontra ico tuba turondera cyane suko uzodusubiza ivyo bindi byose, ni kontra de résultat, umusaruro. Ko twe leta yaguhaye umutahe w'itongo, niba ari centre semencier yaguhaye umutahe, yakurekeye exoneration na intérêt yazikurihiye mu minsi ya mbere. Ivyo dukeneye nuko uronka umusaruro ukinjira muri ekonomi y'igihugu, nico tuba turarondera. Ikindi kumbure ni iryo tongo navyo nyene bizoja muri kontra kuzotanga les redevances annuelles, kugira ngo have witajana ngo niki wawe kandi ari bya leta. Kuri kotesha mu bisanzwe kuri kotesha les redevances annuelles nazo ziba ziri muri kontra. Mugabo bitavuna uko igikuru turiko turarondera siyo exoneration tukohaye, siki n'uwo mwimbu uzokuramo hanyuma ukunguka ugashora kugira twabivuze mu masoko yo ngaha no ku masoko mpuzamakungu, ubutunzi bukinjira mu gihugu. Nibyo turarondera. Abikorera utwabo barahamagarire rero kwinjira muri ibi bikorwa bigabuwe mu mice 5, gushiraho ibigo binini by'uburimyi, zone de production agricole, zone de production agricole. Wewe ni wabuvuza ati turaguhaye ihegitari 100 cyangwa amajana 2 cyangwa amajana 3, ibibaye zone de production agricole. Cyabumva rero nk'ubu ahari amatongo yose ya leta hose hamaze kuba zone de production agricole, nawe uzovuga ngo twaganirya nawe uzovuga ngo twabuze ivyo dushora. Kijya mitaye mushira mu mazu muyizane ice muri production, ya mitaye mushira mu bindi bidakenewe mubizane bije muri production. Amazu muzoyubaka hanyuma ntangora, kandi aho nyene muzoyubaka kenewe. Iyi ni standard 8 kuko aya mazu mato n'ivyo niko ndavuga azohava kugira tubake hato tusigaze hanini ho kugwiza umwimbu. Hazojaho rero ibigo by'ubworozi, zone de production animale na zone de production agricole na centre semencier, amahinguriro n'amashirahamwe yo kugwiza imbuto, gukorera no mu bisata byo gutunganya amatongo, kuvomera aménagement. Les privés twaguhaye hegitari 20-50 shiramo umutahe uvomere. Numva tuzogira kontra zero votre plan d'affaires, niba tuguha imyaka 10, niba tuguha 20, niba tuguha 30, mugabo renouvelable uzoramenya yuko twe budashitse kubanezereza twavuganye muri plan d'affaires tukwaka tukatuha abandi babishoboye, uko twe bigikuru no kubyaza umusaruro iyo tere sukuyirabaraba oya no kubyaza umusaruro iyo tere atadushoboye kucubisira abandi babishoboye. Gukoresha ibikoresho bigezeho mu burimyi bwa kijambere, mécanisation agricole, uko ni byiza yuko ida mécanisation atara privé leta nirima ngo yoro il facilite le privé. Naje ni ibirero cyo turavuga il facilite le privé, leta facilite, c'est le privé bakoze nibo bateza imbere igihugu. Mugabo urumva byose ni magiriranye, niyo woteza imbere, niyo wobura mu privé utunze gute utiyubakira ikaburimbi, eka iyo ni ya leta. Utiyubakira isoko aho uzoshobora ibintu bya leta n'ibindi urumva ni magiriranire. Mugabo umwe wese afise uruhara muri ibi bintu byo guteza imbere igihugu. Ubahwa rero mwese bitavye ino nama kugira iyo ntambuko nshasha ije mu ngiro kandi igende neza. Leta y'u Burundi irikira hamagarira abantu bose baba mu gihugu canke hanze bafise uburambe bujanye no gutunganya amatongo, kuvomera no gukoresha ibikoresho bigezeho mu burimyi n'ubworozi bwa kijambere twitabira bino bikorwa. Atadora twaba amahera
ngo amahera ngo yifasha ngo amahera wava hanze kuri uwo harura nabahaye akarore uwo harura aya mahera twe dufise twonona burya birakenewe ko tugenda kuza kurondera imitahe hanze kimitahe yose tuzuyemo shahara amahera agenda abaza abantu bayafise noneho kubaka etaje ya nivo zine uyibamo n'umugore n'umwana ukabona nta mahera ufise ayo nta mahera ufise amahera arahari icyerekana ko ahari ukazobona ati amahera ugomba kumenya yuko muri iki gihugu amahera ahari ikibazo nuko akoreshwa nabi ucuca kuraba amazu noneka amazu atiyubaka yubakwa n'amahera sibyo noneho uzabona nta mahera ahari amahera arahari mugabo ikibazo tuyakoresha gute kubaka inzu ya etaje 10 nta ngorane mugabo ifise ikikora ifise ikibyara umwanya itaragira ikibyara ira nivo ya mbere izindi zozishira ku munsi uzobona ko zikeneye kubyara ayo mahera nayo urayazana muri aya maferme tuko turavuga urayazana muri aya masantre somance urayazana muri izi ngurube tuko turavuga urayazana muri ibi bindi hanyuma bikere uzoshira kiya kabiri ngaho ugikeneye iya gatatu uyishire kugikeneye umura rero umwana we wari wazogikenera kabugo birigura nyumubakira abo bari wayikubagiye umusigira hazubaka mu gutera rero ingufu abanyamitahe leta y'u Burundi yiyemeje gushikiriza abanyamitahe amatongo ya leta kuriha inyungu ku mabanki nabivuze ku kiringo c'imyaka 3 canke 2 bizovana na analyse ya plan d'affaires tuzoba twanditse tuzokwanaliza plan d'affaires abo muri Minagri nabo muri finance bavyumva kwanaliza le plan d'affaires bazoba bazanye pour faire le contrat avec la personne qui va exploiter cette propriété azoronka les intérêts azoronka exonération voilà n'ibindi gukura ikori ku bintu byose byinjizwa mu gihugu bije gufasha gutunganya itongo ryo gukoreramo ibi usaba tubikora ibindi leta isanzwe bikora none fomi turi leta irira angahe intuze ifumbi abene gihugu 70 hadi abene gihugu baje bona bihimbuye twabarihe 70 kwijana nabo bakari 70 ubu twarakonde tukabanya gato 60 na bingahe kwijana ibi rero mwebwe kubaha exoneration kubaha les intérêts nta 70 kwijana bizoshika ibikorwa leta isanzwe ikora kana 70 kwijana bizoshika nawe ibibazo bizoba tubahaye kandi nayo nyene erega leta iratunze nta maherutse nayo nyene samahera menshi kuko abo bantu bazobija musi benshi cyane abazoshobora kuronka amatongo ya leta rero nabo basabwa kurikoreramwo ivyo biyemeje plan d'affaires ivyo biyemeje kuko bizoba ari annexe kuri contrat muzosinyiranira hagati ya ministeri y'uburimyi n'ubworozi hamwe na ministeri ya finance ni contrat tuzosinya ni contrat y'umusaruro abo tuzosanga batariko bararikoreramwo ivyo twemeranije bacha batyakwa irengitse bacha batyakwa inyuma y'imyaka 3 naho bariko barakorera muri ayo matongo bazoca barihishwa amafaranga ajanye no kurikoreramwo ivyo byose bizoja muri contrat bizabinavuga bizocutangura kuri harero d'avance za leta uko natwe leta tuba dukeneye icinjira kibe gito mugabo tukibona kandi umenye yuko ni numbere kukwereka yuko uri gukorera mu itongo ry'uwundi turabaterera intege twongera tunabamenyesha ko leta atasho itazogira kugira tuzuzanye mu ntumbero yo gushika ku ihangiro igihugu cacu cihaye cyo guteza imbere abene gihugu.